Thangnakpik sita ave lapu sar si ekdom ne nangpamit lo ne anta thangnaklo. Itil. Lahenlo ne kedun cheng school lo, lapen ladak pen kethekthe adim an, sar atum nangpakeng pen kethekthe adim an ne thanponlo, lapen nonpu an sitame ning dover lang, sar atum aphan sitame. Lasi pini sar atum pen chepangrumsi netum party damlo, lasi kadokave tame kecheng kejut nanglang-un tha. Non abangke market kuri damlo. Hello, netum kedun school ke jo. Non netum dak gas nangke-en. Party ke dak lo. Tum bihek ako pen daksi lun kelun laso atheng kave arum alongsi. Ekdom ning paro. Laso athengpi arum alongsi ne lun kelun ho daksi he. Non ne langtha thipikpik lo jo. Itum ajorpo ta. Lapu pen lako pen bhong ke kam do mati. Damthupo non abangke. Non ke market kuri damtang-et pen jo. To line lo kali. Lapu ke netum asar lo. Jo, vo phubomlo. Pu abang nuhuru bonai bomlo jo. Sir, sir, pini party ke? Ai, enjoy piklo, ning arong piklo pini ke. Ni di. Choro piklo nangtum aphan de. Mo next time lason chetong thulong ma hedi. Ni sitame ning arong piklo, sir. Ni aso si ning arong lo he. Nang ke choklo nang ning arong lo he. Nang chetong. Ni abang ke jolang aki ong. Di. Mo. Nangtum aphan ke long he don don ve mede. Long he actor actress si mande lo. La, sa bini ta kongke, Josia ta kongke. Aphrang ke thangnakpik sita ave lapu sar si ekdom ne nangpamit detlo ne anta thangnaklo. Itim nangtheng der der ma kikap terang bak ta. Amatsi. Oh, ining chelar philo ne ta he sir. Nangke nangkanghon thuso li mati. Nangchijinso lo sir ta. Itim nangtheng kle ma. Tame sir atum abang ke nangketheng ya right dolo po. Amatsi adak pen ining chikra philo. Oh, pulo captain lo ke anke. Ining karong lapu sar si. Lasi mane ko pulo. Ne mata hedi. Nangtum along mesi kecharli ke. Mane jeneban non nangphan ne captain pidet nang methang si nangthan mati di. Pamidet. Lata isi kecharli lo mati di. Nangtum pen anso si charli bom ni ke. Ni nan kepame aphan he. Hello sir, netum sitame non chinidetlo mati di. Sir atum kosonsi kanghon kethe ma sitame non chinidetlo netum mi dak masi. Si thank you so much sir, netum anta nonpu anta me nangteng ne det pen jo pini arni sitame netum party picnic sitame nang invite pame jo. Ekdom. Netum chiteng ne lam nai pulo lahai jirpi pulo pen he. Pini abang ke chetong thu lalo sir jo ne pensi. La ning nangchethe the pen netum nangteng ne pin nonpu anta. Oh, dei ne non video lo nang ningjelo mo next ta hedi nangtum laso. Classmate ma tengne ri ne de. Oh, tengne ne lo sir. Mane lahai kenangsot de jirpi jirpo no ajan no he. Oh, la, la. Nephan sitame jongsi pini nangrapdun nai do, de nangphan ne ta un-an nangrapdun, nanglangdun nangtum. Choro lo sir. Tengne ri no ne, keng di. Theng nangpo sir. Mane nangtum ta hedi nangtum angbong ta. Nangtum tengne de titi mati. Oh, lalo. Ajirpo mane. Mo next goithoi ke hedi. Aphrang ko ke netum hala pensi kecharlilo. Charli rapet puji ingki ki anta. Ingki ki. Katherak ta halahai lasi nangtum mane kaita chingkiver nangpo, dobom nangpo, lahai connection ma ke de. Ta. Ke nangphan ning arong pilo ni thek. Ne sitame ning aronglo sir. Puke vlogs bonai bomlo jo. Komatsi sir, vlogs along theklongle tiba bote lalo cameraman ke. Intil. Komat methan lo ke, archi mepik bo. Urmi methan. Ubao keme. Ta nang men chethan pu ho. Black and white puno. Black and white. Pujir pujir po ben tame chetong thurong. Non bang an chopo. Non bang kachekak lo jo kejut an. And thank you so much sir aphan sitame netum aphan la-an special netum aphan jirpi jirpo pen chekak nanglapji pu-an lo sitame sir nangkachinghon pen netum puthot netum jirpi jirpo pen chetong thulonglo lapen chingki thulonglo, ning arong thulonglo, kai ason kai ateng an netum ning arong thulo. Ne matha abang ke aphrang ne hala isi video dolo, ne aphrang jirpi jirpo aphan chetong along asonte isi bak chetong nang pu pen. Non abang ke chekoklo, chetong longlo lapen ning sampiklo pen. Lapu sir nangkachinghon ajok jirpi jirpo mesen mesen pen tame nang netum aphan pachetong longlo lapen alangliphan nangchoro parpiklo. Lasi pini avideo abang ke lalo, la-an metlo. Lasi nangtum kecheng pen jut nanglang thok choro parpiklo kadokave tame lapen channel tame subscribe pelang atum an ke nang subscribe dunnon tangte mo kaprek avideo along le chetong nang kadokave tame.